Bukannya sok kegantengan ya. Tapi raga emang ganteng kok. Ih, bé tawang ganteng, tapi ganteng sing laku. Ngelah cewek masih sing. Eh, jangan salah. Kabar raga liu no. Aduh, né jaka duéné apa kadén uli tangané uling tuni nah. Jani magerengan, wi mani ka dadi matunangan, seken ja. Ih, mara dibi tepuk. Jani bin tepuk. Adi sempit ya sana dunia ini no. Hai geng. Apa kan nendang jak raga? Ganteng oh. Heh, laki sok ganteng. Sok kepedean lu. Ih. Bukannya sok kegantengan ya. Tapi raga emang ganteng kok. Ih, bé tawang ganteng, tapi ganteng sing laku. Ngelah cewek masih sing. Eh, jangan salah. Kabar raga liu no. Aduh, né jaka duéné apa kadén uli tangané uling tuni nah. Jani magerengan, wi mani ka dadi matunangan, seken ja. Heh, jangan salah. Lelaki cara kéné, nak liu ada di dunia ini. Tapi, jangan-jangan kadal darat buin. Biarpun kadal darat, tapi kau tak tahu, hatiku selembut bakpao marangkidan. Nah, percaya Mar, kau baik hati dan sing taén ulah bé. Kau emang pengertian, Suk. Kita raga mulih lu nah. Nah, bé. Nih, kau. Dadah semeton. Eh, Suk. Kau adi tawang cowok ento baik hati? Engsap raga can, ternyata nak tumisan raga né uling Badung mara teka tuni. Badah kau, ih, yén ibi kau kenalang, jani sing raga paek toh. Is. Méh, cewek kéné bisa masih ngelah rasa. Bah. Eh, ternyata di samping ganteng, cowok ento kenyemné manis gati no. Ah. Nah, tenang, tenang, tenang. Mani kenalang ja cai. Seken? Seken. Oke. Oke. Adi terbayang-bayang jak cewek né resé ibi to nah. Biarpun cerewetné cara becica. Tapi jeg ngisengin gitu. Eh, né apa né bengong-bengong jeg cara nak punyah nah ngomong pedidian kéto jeg. Arah né bé ngeganggu nak mimpi terindah gén. Mimpi. Pidan nan mesaré Mar, jeg ngajeng orang mimpi. Anggap gén begitu. Kenapa nih Suk? Tumben sore-sore kéné melali. Eh, aja no, karadené orang jak kau. Inget sing jak ané ibi tuh. Sing. Tuh téh né cewek tuh. Oh, cewek né resé tuh. Oh, kan jegég tuh. Oke, oh sih. Kenapa tuh? Eh, itu lagi kenalan aja kau. Nyak sing. Eh, seken nih. Seken nak énggalin. Kita siap-siap raga lu. Oh, énggalin. Wis, mau apa raga? Mana? Ija ketemuan? Tuh ada di suatu tempat nak bantiang aja ini. Ayo, ayo. Aduh, tenang dén. Nah, tuh iya. Ini gitu mana? Wah, anu jegég ti do. Jegég. Eh, kau ngoyong di mobil ini lu nah, ngengkeb lu. Ngengkeb raga. Oh, raga ngalih iya lu kema. Nah. Seken kan? Kan. Nah, raga ngalih. Is, betil buné no. Makelo gati ngantiang, jeg cara ngantiang damuh di jam 12 siang. Is. Woi, aduh, né jeg apa sih gelisah gati, jeg cara anak lakar kelulusan sekolah duen. Ao no, Suk, jeg adi sing idang fokus bana no. Eh, nak bento benak ajak ya mai. Nyanan dem yegan buin. Jani kéto, Suk, jeg dadi kepengen bana raga no. Bah, né kepengen engkén né, cerikéné. Ih, apa ja omongan jadua nah? Lucu makeluti. Tapi ganteng sih. Langsung gén dulu tuh. Eh, adi sing teka-teka deh, ija to. Kemjep gén teka. Hei, becici ujanan. Hai, Kadal Darat. Eh, né jeg, né lakar magogah apa lakar kéngkén ya? Kita mai mulih ba Mar. Eh, da né kéto, Suk. Nah, nah, pelih ba raga. Raga di Mar. Hah? Di Mar? Maksudné Demar sing? Sing, dirimu membuat aku rindu. Eh, bisa gén. Aku arak. Arak. Punya aja yang minum. Dong, arak. Aku rindu akan kehadiranmu. Ais, sama dong. Aku juga rindu sama kamu. Béh, masa saling rindu sing nawang adan? Kode nih, kode. Kenalin. Raga Mardika, tapi mun dot ngaukin sayang, dadi masih. Oh, Mardika. Raga Dék Canda. Nah, Dék Can dadi kok. Dék Canda. Kenapa pertemuan ini harus diawali dengan pertengkaran, Canu? Kan kamu malunan ngajakin mauyutan. Ada, adi raga, kamu né malunan. Hei, nah, da betul permasalahannya. Né penting kan, jani suasanané berbeda. Oh sih, men malam minggu, kija acarané? Sing kija-kija sih, tapi di rumah gén. Dadi. Eh, ngoyong. Tukar, tukar, tukar. Oh, dini raga dini. Nah, enggak, Bun. Beh. Men dadi sing aku ngapel ke rumah kamu nih? Dadi gén, yang penting sing ada né nglarang. Sing ada né nglarang kok. Santai gén. Nah, percaya raga. Aduh, bejam nih Mar Can. Mar payu ngatang raga meli buku. Masuk, jani bé. Mena, Can, raga malunan. Suk, titip ayang beb nah. Sip, cek jinak pokokné. Dah, Yang.